Is Mr. Timothy nice beard, right? So you guys made an appointment? Yeah, we did 2 days back. 2 days back. Okay, let me quickly check for you. Oh, I see here. It says your time, you're supposed to meet him in an hour's time. So he's busy in a meeting. In 30 minutes time, he'll come sit down and make yourselves comfortable as you're waiting for Mr. Timothy. Thank you. Thank you. So you have to get an appointment? Yeah. Of course. I made an appointment with him 2 days back, but I didn't tell you guys. If you must know, there's only one office. You don't need to have an appointment. And that's heaven. All you need to do is just to kneel down and pray. Every time is prayer time. Never cease to pray. You know the song?
Pray, pray, pray anytime. You know what, guys? Let's sing this song. Pray, pray, pray anytime. Pray when you're sad. Pray when you're glad. Pray when you're weak. Pray when you're strong. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Pray, pray, pray anytime. Pray when you're sad. Pray when you're glad. Pray when you're weak. Pray when you're strong. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Ooh. The offices in heaven, they're opened up for you. Every second, every minute, in every hour. In case of an emergency, just dial the toll-free number and connect with the Father above. Pray, pray, my mother, pray anytime. just pray. Pray when you're sad. And pray. Pray when you're Pray glad. when you're weak. Pray when you're Pray weak. when you're strong. Pray when you're strong. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. When you see that all the things are going well, you've got your wife and you give a nice family, talk to God and thank Him in prayer. When you feel that your bones are still in place, you still can walk to and fro, talk to God and thank Him in prayer. Pray, pray, without ceasing. pray anytime. Just pray. Pray when you're sad. Pray. Pray when you're Pray glad. when you're weak. Pray when you're Pray weak. when you're strong. Pray when you're strong. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Anytime is prayer time. Pray, pray, My Father. pray anytime. Just pray. Pray when you're sad. Pray. Pray when you're Pray glad. when you're weak. Pray when you're Pray weak. when you're strong. Pray when you're strong. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. A privilege. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Just pray and pray, 'cause anytime is prayer time. Oh, hi, The Well. Yes. Great to meet you guys. Let's go. Samaya.
Ngeli kakama topa kangene
Barati le ba thahaselli ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons, ke a le hamohela hoseng hona jwalo ka mehla ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letiti, ke nna ya ntseng a le tshwaretse tsona ka morao ka mona ka mmino. Nako ena ke nako e mona e ke ratang haholo ya thakatsaka. Bana le hokae? Thakatsaka hlahang utleng ke le bapalle pina e monate ke ena e tlo etsa hore ke a tseba le tla nkatamela ha le mamela pina ena. Nkang pina lona ke Let's do it again. Hey, this time, let's stomp our feet. Yeah. Oh, come on, everybody. Let's stomp together. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. See, okay. What should we do next? Elmo knows. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! This is so much fun! It sure is! Hey, I thought of a really good one! Oh yeah! If you're happy and you know it, flap your wings. If you're happy and you know it, flap your wings. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, flap your wings. Okay, una más. I know exactly what we should do. Listos? Full change! If you're happy and you know it, do them all! Hooray! If you're happy and you know it, do them all! Hooray! If you're happy and you know it, and you really want to show it, let's show it! If you're happy and you know it, do them all! Hooray! You did it! Excelente! See you next time, amigos! Bye-bye! That was a lot of fun! That was really fun! That was amazing! You were ke tshepa hore le natefetswe ke pina eno ya lona bana, se le teng ke dumela bana. Pale ya rona ya letsatsi ena re tla etsetswa ke ntate Kwantla le Molefi. Ntate Molefi ke eno butle ke lefe pale ya lona bana ba ka e monate ke ena. Dumelang bana. Lebitso la ka ke ntate Kwantla le Molefi. Ke nna sabateng sena se setle ya tlang ho le etsetsa pale, mme ke re ho lona sabata se setle, le be le sabata se setle se hlonolofetseng bana ba ka. Motsotsong wa jwale ha re etseng thapelo pele re kena ditabeng tsa rona thutong ya lona. Ntate ya Musa ya leng haelo dimong, morana le mmoloki e motle, re a leboha ka mpho ya bophelo, re leboha ka paballo ya hao. Re tla re ithuta ha jwale le bana ba hao ba banyenyane bao re ratang ba holele ho wena morena. Re kopa o be le rona ka tsela e kgethehileng, mme o ba hlonolofatse o etse go pali ena ba e utlwe ba e utlwisise. Re a kopa re a leboha ka lebitso le letle la Mmoloki Jesu. Amen. Jwale metswalle ya ka, ditaba tsa rona re tla re di fumana ho tswa bukeng ya Johane kgaolo ya botshelela. Mono ho Johane kgaolong ya botshelela re bona Ntate Jesu a tsamaya le barutuwa ba hae
a ntse a bolela ditaba tse molemo, a ntse a bolela ditaba tsa phologo. Jwale aba ho ba le batho ba bangata ba tlotlang ba mo mamela ha bolela ditaba tsena tsa bohlokwa. Bibele re bolella hore ha o balwa bontate fela, ho sa balwe bomme, ho sa balwe bana, ho thwe batho bano ba ne ba le 5,000 kaofela, 5,000 kaofela ha bona. Jwale wa utlwa hore ne le batho ba bangata. Jwale itse ha ba se ba mametse ntate Jesu a buile ditaba tsena tse monate, a buile ditaba tsa bohlokwa, jwale ho bonahala hore batho bano ba se ba lapile, ba bangata bano. Jwale ho no sena dijo. Yaba ntate Jesu ka hobane o rata batho, o rata bana, o rata batho ba baholo, ha rate batho ha ba lapile. Yaba jwale o botsa barutuwa ba hae hore banna ba heso, batho ba tla ja eng ha ba bonala jwale se ba lapile tjena? Bibele e re yena ka hobane o tseba ditlhoko tsa rona, o nampa a ba le ka fela, ha ile hantle o na sa ntsa tsebana o tlotla a etsa jwang hore batho bana ba tle ba fumane dijo. Jwale he, re a bolellwa hore yaba e mong wa barutuwa wa mo hlalosetsa hore morena, ho na le motho e mong mona ya nang le mahobe a 5 le ditlhapi tse 2. Fela jwale dijo tsena di nyanyana haholo morena hore di ka jowa ke batho bana ba 5,000 kaofela. Bibele re yaba morena Jesu re bolellang batho ba dule fatshe. Yaba he barutuwa ba hae ba bolella batho hore batho ba dule fatshe, mme ba fela ba dula fatshe. Yaba morena Jesu wa qalella o roba bohobe, o qalella o fepa batho, a fepa batho. Batho ba bona bohobe ntse bo ba bongata, ntse ba tsa fepa batho, ntse a fepa batho, a fepa batho bano ba 5,000 kaofela. So ka wa ipotsa gona o la nka nako e kae hore batho bano ba 5,000 kaofela e mong le mong a fumane dijo? Yaba ha ba qetile ho fepa batho, yaba hoba le mafofuretsane a salang. Bibele re yaba morena Jesu o re ba ke ba bokeletse mafofuretsane ano. Ha ba bokeletsa, yaba mafofuretsane ano a tlala dikotlolo tse 12 kaofela. Jwale bana baka, thuto ena e re tshwaretse ditaba tse kgolo. Ditaba tsa hore ya pele, morena Jesu o tseba ditlhoko tsa rona. E ka ba re mo bolelletse tsona, e ka ba ha re so mo bolelle tsona, empa ho bohlokwa hore re fele re mo bolelle tsona thapelong. Taba ya bobedi e re ithutang yona mona ha re sheba ditaba tsena ke hore morena Jesu seo o nang le sona se senyenyane, ha o se isa ho yena wa se ngatafatsa, wa se atlehisa haholo ho feta ka moo wena o ne o ka wa nahana ka teng. Ka hona e motswallenyana ka, ke le kgothaletsa hore le be le nako e kgethehileng ya hore le ise thapelo ho ntate Modimo ka morena Jesu.
ke le kgothaletsa hore le sebetse ha mmoho le batswadi ba lona, le tsebe dineho tsa lona tseo le nang le tsona, le tsebe dintho tse ngata tse ntate Modimo a le hlonolofatsang ka tsona. Le haeba di le nyenyane, le di nke di ise ho yena, mme yena o tla di atleisa, o tla di ngatafatsa ho feta ka moo le ka nahanang ka teng. Ka hona metswallanyana ka, le itshepeleng ntate Jesu. Ha le le hara mathata, ha le na le diqholotso tse ngata, le batla ho pasa sekolong, le bona le ka hara dintho tse ngata tse le sitisang ho fihlela dintho tseo le di batlang, bolellang ntate Morena Jesu. Yena o tla ka ditharollo tse fetisisang le ka moo lona le ne le ka la nahana ka teng. Ntate Modimo sabateng sena a le hlonolofatse, a be le lona, a le hodise hantle tshabong le leratong la hae, a baballe batswadi ba lona, mme le hole le be baholo. Ha re etseng thapelo ha re kwala palena. Ntate Modimo, bana ba hao ke bana, mme Modimo ya halalelang, ga se re ba kopela go palena e dule dikelellong tsa bona, mme fele e fetoe le hlonolo. Ntate ya halalelang, ntate ya mosa e ba le bona, ba hlonolofatse, ba baballe, ba tlise dinthong tse ngata le ho feta ka moo bona ba ne ba ka ba nahana ka teng. Modimo wa ka, mme ntate ya halalelang, ba hlonolofaletse batswadi ba bona, ba boloke ntate ya halalelang, mme o ba fe tsohle tse hlokahalang hore ba hodise bana ntate ya halalelang. Re a kopa bohle hore o re etsetse tsena, re se bile re leboha ka lebaka la lebitso le letle la Morena wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Amen. Re lebohile bana. Bye bye. Pale e monate eo re etseditsweng ke ntate Kwantlane Molefi. Ke tshepa hore bana beso le natefetswe haholo thaka tsaka. Ke pale e monate eno e re rutang ka melemo ya Morena Jesu le hore na o re rata ha kae re le batho. Ka nako ena jwalo ka mehla, video ena e fihlile pheletsong ena ya hoseng ya pale ya bana le mmino. Jwale ho tloha mono le a tseba hore ka mora metsotso e 5 ha e re 10:45 ho tla bo ho qala video e ntjha ya thero ya letsatsi lena, e leng thuto ya batho ba baholo. Ke re ene le thuto ya rona bana ya lona thaka tsaka. Jwale ka 10:45 ho tla bo qala thuto eo ya batho ba baholo ho fihlela nako eno Modimo a na le hlonolofatse. Le tle le batle video eno e ntjha bana beso, ha nako eno e otla hantle 10:45 ho fihlela nako eo ha re tiana hape, Morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse.